Bismillahirrahmanirrahim. Kisi-kisi materi kuliah umum Sabtu sore sepanjang masa elektronik Teleconference Badan Formatur Universitas Mandailing 26 Agustus tahun 2124 Masehi. Materi kuliah umum Eksistensi Politbiro, Perdagangan, Biro Hukum Islam, Divisi Advokasi dan Bantuan Hukum, MPKab YMR, Majelis Pimpinan Kabupaten Kota, Yayasan Mandailing Raya di seluruh dunia yang dikonsentrasitaktiskan di Kabupaten Mandailing Natal yang terdapat dalam JBAR MGBSM, Jurnal Bulanan, Analisis, Riset, Mikron gen Biologis sepanjang masa nomor 1375 bulan Juli tahun 2124 Masehi. 26 of August of year 2124, materials of public lecture, the existence of the Politbiro of Commerce, the Bureau of Islamic Law, the Division of Advocacy and Legal Aid of the Agency City Leadership Assembly of the Great Mandailing Foundation, on what is concerned and methodic in Kabupaten Mandailing Natal, contained in the monthly Journal of Riset Analysis of Biological Genetic Mikron over time, number 1375 of Manjole of year 2124. Agus Salim St. bin Abdurrahim Nasution, pendiri Badan Formatur Universitas Mandailing. Terima kasih. Thank you.